Ok. Dam maw guaite, lawm le gual, u le nau, sanggamte, a dam kim tek dingin a kilamen hangin ah tuni in ah Pasian in hun pha ngahsak kik leuleu in Bible study maban sawm thei dingin ah hun pha i ngah manin ah nuam hang. In ah tuni Matthai lian 26, a neu 17 panin ah 25 kikal sung hi in ah a sung thu sau lo banah, mun neu cik khat hi in ah tua ahih manin ah i hun zong a sau lo zo dingin ah zong ngaihsun ni in ah, tuni hong makaih ding pen hiah Sia Thawnpi in ah Bible Zoomer Study ngei tanupi maw in ah amah zong tu laitak final year hi in ah, a tuamtuam assignment khawng zong manlah mahmah ahi zongin ah a tua pipi mah in ah hun hong khenkhiat ahih manin ah lungdam mahmah hang. Tua ciangin ah midangte zong hih hun a dingin ah hun hong khenkhiate Topa in ah na lunggulhna zah sang vua tamzaw thupha hong pia tek ta hen. Hong kihel sasa zong om ding, khatvei hong kihelnate zong om ding. Tuate khempeuh Topa in ah a kibangin ah thupha hong pia tek hen la maw. In ah kalsim tu bang hun lian a a kimukhawm zel le Pasian thu a lungngai khawm zel i hih manin ah ei bek hi lo in ah i lawm le gualte zong zawn in ah hih hun manpha pen zangkhawm zel ni ci-in ah zong khatvei kigen thak hang ei maw. In ah tuni pen i thulu ding Jesu Paisan Pawi Tuuno cih hi in ah tua pen na ciangin ah Thawnpi in ah i sap kik kul lo in ah hong makaih ding hi. Tua mah in ah i hih ngeisa mah bangin ah Sia Mung Sang in ah mate in ah hun le vaite Topa tungah amna neihsak hen la, tua khit ciangin ah sap kik kul nawn lo in ah i Thawnpi in ah hong la suak hen lo. Itna nei ni aw le. Itna hehpihna tawh kidim vanglianpa Pasian lungdam ung Topa. Tun tua takin ka omna gam ciat tek pan un ah Topa nangmah hun manpha hong gelsakin nangma kammal sin thei kik dingin ah hun manpha nong piak kik manin nangma tungah lungdam thu kong puak uh hi. Hih hun sungah hong makaih ding Sia Thawnpi ahi zongin thupha hong piaksak inla, a za a ngai mimal khat ciat ahi zongin lah mailamah a ngai kik ding Topa na tate ahi zongin hih tungtawnin ah kilamthakna a thakin ah ka ngahna hong hisak inla, hun khempeuh ah a pat palaiza tawp dong nuamtaka buaina haksatna nawngkaina om het lo a nong gualzawhpih, nong kithuahpih, nong ompih ding lunggulhin Topa Jesu Khrist a min siangtho suangin ki-apin thu kong ngen uh hi vanglianpa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, U Sem, hi ta leh U Mung Sang, hi ta leh kithian mahmah ei. In ah tuni pen cihsa dan mah a kei a ka final year hi in ah tawmkhat bangci ding hi a, nung kum nung semester te sang tawmkhat kibuai zaw pian ahih ciang a Bible study zong tam tu, tu kum bel, tu semester bel tam vei lead man khol kei ning, ahih kei leh lead man vet kei ning ci a ka kingaihsut hi in ah, ahi hang a tua khatvei lead man kik ka hih ciang a kei zong angtang ing maw. In ah i Lai Siangtho mun zong sau lo, tang 10 zong pha lian lo, tang 9, tang 7, tang 8 hiam khat pha leh pha khat hi in ci. 17 pan 25 dong ahih ciang a maw. Ok, Lai Siangtho i neih le Mate a lian 26, a neu 17 pan 25 dong en khawm ni maw. A Lai Siangtho sung bel hi tan hi kiukiau ei, tan hi kiukiau ziau. In ah kikupna discussion zong tampi tak neih sawm zaw ni inla kei kia kong pau sang in ah. In ah zani le zanhau zani hi lo de maw. Ko a ding a U Muanpi le Manga text in ah note kiau zong nong kiginpih uh kul ding hi. Ci-in ah kei kia bek pau lo ding, note kiau zong na kiginsak un la, note kiau zong tampi tak hong beh lo vun ci-in ah. Amaute kiau bek zong hi tuan lo maw, tawmna i vek a discussion ding. Hei, 30na ciang hi leh zong bel kei zong ci pian in ah ahi hang a, tawmkhat bangci ding hi a, thuk pian. U Mang Khum a ding a koihsak leng hi teh, aman hong gen thei zaw ding cih khat kei zong ka lungsim sungah hong om pian ahih ciang a, 30, 26 suk khak sang a, 26 su nai lo vet ding in ah 25 ciang en a lampi tawmkhat sialsak ding in ah. U Mang Khum in hong makaih ciang, khatpeuh in hong makaih ciang ci ni, a panna pan hong pat kik a le zong phamawh lo. En a tua ding a kiging kik den dan khat ahi ni maw. In ah a Lai Siangtho mun U Mung Sang in nong simsak thei tam maw? Na ngizat penpen tawh hi lele, 17 pan 25 dong maw. Matthew a lian 26, a neu 17. Silngo sawh loh anlum pawi a kipat ni-in nungzuite in Jesu kiangah, Paisan pawi an nek ding koi laitakah hong bawlsak le ung deih na hi uh hiam? Ci-in a dong uh hi. Jesu in Jerusalem khua sungah va pai unla, tua mipa kiangah, Siapa in, ka hun hong nai ta hi. Na innah ka nungzuite tawh Paisan pawi an ka hong ne ding uh hi, ci-in, ci hi, va ci un, a ci hi. Nungzuite zong Jesu gen bangin gamta uh a, Paisan pawi an ding a bawl uh hi. A nitak ciangin Jesu le 12te an ne dingin a tukhawm uh hi. Amaute in an ne-in a om laitakun Jesu in, Note khat in kei na hong lehhek ding uh hi, a cih ciangin amaute dah mahmah uh a, amaute in a banbanin, Topa aw, kei ka hi hiam? Ci-in a dong uh hi. Jesu in, An kuang ka sawk khawmpihpa in kei hong lehhek ding hi. Mihing Tapa ahih leh Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a si ding ahi hi. Ahi zongin Mihing Tapa a lehhekpa in gimna thuak ding hi. Tua mipa pen a piang vet lo hileh ama adingin hoihzaw ding hi, a ci hi. Jesu a lehhekpa Judas in, Topa aw, kei ka hi hiam? A cih ciangin, Na ci khin hi, ci-in Jesu in a dawng hi. En, lungdam ei, tua pen a tangthu nunga U Piang Boi in a hong sinpih 14 pan 16 ciang en le hang. Tua munah Jesu, Judah in a, mete ei pau a Judah. Judah in a Jesu lehhek ding pen thukim khin ta. Bangza zuak ding cih zong thukim khin ta. Tua khit cianga amau pen hih Paisan pawi tawh kisai a na ne khawm ding, Last Supper a nei ding uh na na hi maw. A hun dan khat tua a la a tangthu a kizom khat a en khawm le hang kician ding hi cianga. Ina kipan ma deuh ina a Lai Siangtho a i lut ma deuh ina khat kidong phot ni inla, no bang dana na ngaihsun uh tam? Ei mite ci ni maw, Zomite sungah i pawite lakah a lian penpen, a kileh, a kilimbawl penpen bang pawi hi no mu a? U Sem. Khuado hi ding hi ve aw. Ei, ka cihna tunai in bel i Zomi Nam Ni khawng zong bel hong hi zaw thei maw. Ahi zong nidang in a i pupate hun lai in a pen Khuado pen ni khat bek na nei lo, a kal, kal khat kal nih, khenkhat bang kha khat khat phial bang zang thei uh maw. In tua sungah a hang pen lo zo ta, tua cianga tawlngak hun tawh hong kituak to in, ci dan hong hi to ngeingai in a, Khuado pen ahi mai tam maw, kei ngaihsutna maw. Ahi zongin a tu hun ciang bel banga mun tuamtuam ah kikhen zak i hihna tawh, Khuado zong ni khat bek kizang ta, Zomi Nam Ni zong kizang khat, ni khat in a tua sungah Zomi Nam Ni pen kipi bawl zaw deuh ta hi le aw ci khat bel om maw, tu hun kituak in a. Khuado pen amah tangthu dana i et cianga dawi hawlkhiatna tawh zong kisai a. Ka sung pana dawi hawlkhia cih dan khat ahi na. Hawlkhia hi lo na lungkimsak cih dan deuh khat zong. Yeah. Amau nawngkaisak lo nadinga maw. Yeah. Lungdam ei, den ciang zong a thuk zaw kikum to lai nin la. Tua kong dot sese na pen ei Jesu hun lai-a a nungta Jews din kingaihsun le hang. Ei a dinga i nuntakna a thupi pen pen pawi khat pen amau a ding mah, ei a dinga Khuado ahi dan mah a, amau a dinga zong Paisan pawi pen a thupi pen hi kha ding ahi ve. Ina amau pawi nam sagih nam giat bang nei uh ina tua sungah nam thum pen Jerusalem a pai uh kul. Tua pawi a om sima Jerusalem a sim uh kul den kum khat ta maw. Ina a pawite uh khat en pak nin la. Kal sima a nei uh pawi khat ci ding hi, kal sima a nei uh a tan khat uh pen Sabbath ni sagih ciang khat vei ta. Tua khit cianga kha sima a nei uh pen New Moon cina, ei lai-a khadet, khadet maw, cih dan khat hi kha in ci, khadet pawi a cih pen maw, Paul in ah Kolose a lian 2 a neu 16na khawng khat ah. Tua khit ciang a kum sim a a nei uh pen den a i cih dan mah thum om in ah, khatna Paisan pawi, nihna Pentecost le thumna buk pawi a kici pen maw. In ah tua pen Paikhiatna a lian 23 a neu 17 le Thuhilhkikna a lian 16 a neu 16 te ah kimu thei ding. Tua teng thum pen Jerusalem a pai ngiat a kum sim a na hih ding uh hi cih khat a maw, a ki instruction na, in a ki instruct na khat om. In ah hih mun ah khat dotna khat om pah in ah, tang khatna en khawm ni la, tang khat i Lai Siangtho i et khop te a le tang khatna en khawm ni la. Tang khatna, silngo sawh loh anlum pawi a kipat ni-in nungzuite in Jesu kiangah, Paisan pawi an nek ding koi lai takah hong bawlsak le hong deih na hi hiam, ci-in a dong uh hi ci. Hih mun ah masa penpen ah silngo sawh loh anlum pawi ci. Silngo sawh loh anlum pawi pen bang ahi tam, bang pawi ahi tam? Nong kum nuam uh hiam, Manga le U Muan, silngo sawh loh anlum pawi cih. Ok, lungdam ei leh, ang kum pah saisai ning ei leh. Silngo sawh loh anlum a cih pen Paikhiatna 12 a maw taw, tacil that, Pharaoh i Egypt gam ah tacil that in ah, tua hang in ah Pharaoh in ah Israel mite Kanaan gam zuan ding in ah paikhiasak ding in ah a phal na hi in ah, tuni pen manlah lo ahih ciangin ah a ante uh silngo sawh man lo in ah puakhia in ah paikhia uh ahih manin ah tua phawkna in ah silngo sawh loh ci dan pen khat a ahi ta maw? Tua leh bang hang silngo sawh lo ahi tam? Manlah lo in ah sawh man lo ahi tam thei lo maw, tua bel. Bang, no. Silngo sawh hi leh tawmkhat a ngak uh kul hi kha dei ve maw? Silngo pen moh sungah kikham thei ciang a maw? Ok. Lungdam e, Lun. Silngo pen pawm thei. Ina kikham thei maw, pawm thei maw? Thei kha ngei, silngo cih zong keimah mu ngei lo. Ei lakah mu ngei om tam silngo. Tua leh silngo pen koi pan kibawl a le U Muan na thei kha ia na? Kei theihna bel man lian lo mai thei, ahi hangin ah kei theihna ciang gen leng in ah, nidang lai in ah ka neu cikcik lai in ah, ko kiangah, ko neu lai nangawn pen lawki dawi biakna pen nasia mahmah lai maw. Ko zanggam ka hih hangin ah, ko pitek a min nong thiam keng e, tua pitek khat in pen silngo bawl den e. Tu pen puisam tawh kithuah hiam maw ka cihna khat om ei maw. Aman pen sum sungah buhte su in ah a vui din maw. Buh vui da a vuisak na tu na hi in ah, tu pen lomlom lomlom in ah, tu pen A lai kia lian sese. Tawmkhat, U Muan i ngak kawm a, a dang khat kikum to lai ni in la, aman a silngo tawh kisai den ciang, a lai a ngah kik ciang gen kik hen la. Hih munah Paisan pawi tawh kisai a kikum ding hi napi hangin ah, bang hang silngo sawh loh anlum pawi tua hong gen sese hiam? Tua leh silngo sawh loh anlum pawi, unleavened maw, a Mang lai a, ok, U Muan nong zom kik dia. A tua suk khit ciang. Su in ah, hi ciacia a lom in ah, moh dan a koih in ah, tu tungah pen tua a silngo pen theh in ah, tua a silngo pen a masa pen koi pan pai cih bel thei lo maw. A masa pen koi pan pai, ama zat pen koi pan pai cih thei lo. Ama ama i bawl man hi zel maw. In ah, tu pen a koih zawh ni bang la khit ciang a, tu teng khempeuh pen, tu a an teng khempeuh pen a vek a silngo suak gai hi mai. Ahih ciang a, koi pan, a masa pen koi pan pai bel thei kiang in ah, bang dan a hong piang cih bel thei lo. Tu na bawl pitek khat bel ko khua bawl zel hi ve. Ama kiang pan kilei zel maw. Aw, hong kipatna lian bel cian lo, ahi hang a, a tua tawh kisawh khate zong silngo piang veve cih dan khat maw. In ah den ciang i application ah tua pen kizang thei mahmah in ci, lungdam ei U Muan. Ina, tua khit ciang hih munah silngo sawh loh anlum pawi le paisan pawi pen a kibang dan a Lai Siangtho in zong na na gen zel. Ahi hang hih tegel pen kibang lian lo. Silngo sawh loh anlum pawi pen amau ni giat sung bawl uh. Ahi hang a paisan pawi pen tua ni giat sung a kipat nading lian a ni khat sung a bawl uh. Ina hih tegel pen kha khat sung a a nih a a kal phial a tonkhawm ahih ciang a amau khen nawn lo a nih a bawlkhawm ta uh maw. Hong zekai ciang ci ni. Ina tua hi ciang a ni giat sung bawl uh ina a ni masa pen paisan pawi ding a bawl tua lo, a dang ni giat teng pen silngo sawh loh anlum pawi ding. Tua sung teng pen amau silngo a kisawh lo. Ei theih ding a, kei bang silngo a cih ciang a ka mit sung, ka lungsim sung a soda bek om ziau ina mawh la kha le a mawh pen hong pawm to ven maw. Tua dan pian khat a, a tua soda kikhah lo, a silngo kikhah lo, a mawh kia bek ne uh. A cihnopna, nidang a Egypt gam pan a Pasian in a zan khat a thakhat thu a a hotkhiatna a lah nading. Tua thakhat thu a amau pen manlang tak a paikhiat sawm uh ahih ciang a tua munah silngo sawh man nawn lo. Silngo kisawh le pen i ngak kul ding, hong pawm ding, ngak ding, hong pawm khit ciang a kihih thei pan ahih ciang a tua hong pawm pen ngak man nawn lo ahih ciang a a silngo sawh nawn lo vet uh. Ina tua a phawk nading vua amau kum sim a ni giat sung silngo sawh loh anlum pen ne uh maw. Ina tua hun pen hong tung ta. Ina tua le hih thu, gospel li teng sungah kithukim lohna khat om ahi ve. A diak ina Johan tawh. Johan ina hih silngo Jesu tei bawl hun pen tawmkhat a masa zaw dan a gen maw. Ahi hang a synoptic gospel kici ina Mate, Marku, Luka ina tua teng thum bel kithukim zaw. Ahi hang Johan pen a ni masa gen ina Lai Siangtho siam tampi tak kikum uh ina tua Craig Keener te hi ta le, Ben Witherington te tampi tak kikum uh ci ni, mi li khong scholar li bang thum bang thukimna vua. Amau pen hih pen paisan pawi hun hi nai lo. Tuam a, a ni khat a Jesu ten a tuam bawl uh hi ci e maw, pawlkhat ina. Ina hih bel den ciang a thuk zaw lut, i man lam ciang a thuk zaw lut zaw ni in la, tua ci koih phot ni in la. Hih bangbang hi ta le, hih mun pen paisan pawi hun tawh tua sung teng mah dingin thukim phot ni, tua dan a koih phot ni. Ina thumna, tusa a ne mah uh hiam ci hi. Hih munah bang hang hiam cih leh hih dina thuciam lui, thuciam thak Lai Siangtho siamte ina a genna vua tusa pen ne lo ding uh hi ci a um uh hi ve, hih a paisan pawi sungah. Ei theihna zong tu pen ki-mention kha lo, kigen kha lo. Jesu te bawlna. Ahi hang a hih paisan pawi a tu pen khat gawh khamtang kul, tu pen a ne khamtang kul. Tena a cih dan vua, a ni ma a bawl uh hi leh biakinn a go thei lo ding, biakinn a go thei lo uh hi leh ne lo ding uh. Tua ciang a ni ma bawl a cite ina tusa ne lo hi ci ding uh. Ahi hang a, a ni ma a bawl hi a cite ina tusa mah ne uh hi hong ci ding uh maw. Tua ciang hih munah view nih hi ina koi mun lian ah i ding i hiam cih pen den ciang damtak a kikum kik ni. Ina 18na hong sim ning in la. 18na, Jesu in Jerusalem khua ah ka pai, va pai un la, tua mipa kiangah Siapa in ka hun hong nai ta hi, na inn ah ka nungzuite tawh paisan pawi an ka hong ne ding uh hi ci hi, va ci un a ci hi ci maw. Hih munah Jesu in ah Jerusalem khua ah pai le uh cin mi khat mu ding. Tua na muhpa kiang vuah Siapa in ah no kiangah paisan pawi an, paisan pawi hong bawl nuam hi, no inn zang nuam hi ci le uh cin, aw hong ci ding hi ci. Tua tangthu pen Marku le Luka sungah i sim ciang a pasal, papi pasal tuitawi khat na mu ding hi, tua pa na na hopih un ci maw. A yang hih munah tua pen detail a kigen nawn lo. Bang hiam cih leh Mate in ah a focus nop pen Jesu a focus nuam ta ahih ciang a, Jesu pen a paisan pawi tuuno ding ahihna, tua a Jesu focus a hong change ahih ciang a ci maw. Ina hih munah ka hun hong nai ta a cih pen bang a gen nopna hi tam? Tua khat kikum ni maw. Tang 18na sung mah hi. Jerusalem pai le uh cin mi khat mu ding, tua mipa kiangah Siapa in ka hun hong nai ta hi, na inn ah ka nungzuite tawh paisan pawi an ka hong ne ding uh hi ci hi, va ci un, a ci hi ci e. Hih munah ka hun a cih pen bang ahi tam Jesu in ah nong kum nuam uh hia? Mang Ngai nong kum nuam hia? Ngai. Kiza na ko. Kiza, yes. Kitel mate. Ka bil ngai na hoi lo thei, ca tak lama pen. Tua khat e. In. Tua, i ki ding pen ma. Johan in ah, a gelhna sungah ma. En le hang. Bang na ci hiam ci le. Johan a lian 7 a neu 6-na ma. Neu 6-na. Lian 7 a neu 6-na. Kei a ding hun a hoih a tung nai kei hi cin. No a ding hun khempeuh a hun ahi hi cin. Tuate simsuak le hang. A hun cih cianga ama i nusiat hun ding suak ta ve maw. Ama, a si hun ding maw. Kikhai lo ding. A si hun ding. Tua dan khat a la pian ing kei bang maw. Tua le, a hun dang teng pen ama i hun hi lo dan ahi ve maw. A thu ah. Bang hang ka ci sese i tam. Ama i hun hi lo ahi ve maw na ci teng. Ka hun na ci maw. Ka ci nopna bel hi, tua genna mun lian a bel, a sihna mun, a sihna hun ding gen nopna hi in ta ci. A sihna hun ding maw, a si hun ding. Tua le ama ding ka hun a cih tektek, a kei le ama nuntakna hun a thupi penpen. Mihingte a dingah nuntakna kipiak hun pen, a si hun pen suak le ve maw. Ok. Lungdam ei Manga. Ina, a banah paito lai ni in la, tua chapter mah a dotna khat hi na, hih mipa pen Jesu in ah gen khol ahi tam? Ahi kei a leh na lamdang a piang ziau maw? Ahi kei a leh bang hang hih mipa in ah sang ziau ahi tam, thei ziau ahi tam, nungzuite a pai pen? Tua khat na ngaihsun ngei uh hia? Mate, Marku, Luka in ah a genna Jesu pen hih lai-a Jerusalem tung nai lo hi ci maw? Jerusalem tung nai lo ahih leh bang hang hih mipa tawh kizopna nei ahi tam? Hih pen Mate sungah i et cianga Jerusalem ah khatvei a lut a, hua Hosanna, nisuh nipi, Hosanna, Jerusalem a lut ni a Hosanna kici a kidawn laitaka a la ding a gen a zong, a nungzuite paisak masa in ah Topa in deih hi ci ziau, tua tawh kiphal hi ziau pong. A mi kithei lo a pia pen. Hih taka zong kua hiam ci a mi a min kigen lo. Ina Thuciam Lui sung i et cianga zong, a min a kigen lo mi a lakah a kisuak ziauziau tampi tak om e. Gentehna Joseph in ah a sanggamte unau a zon, a sanggamte gam sungah tuucing a pai in ah a zon laitaka a lampi mang in ah tua Joseph a hilh ding pen midang khat tawh kituak in tua an gen hi ci dan khawng. Tua khit cianga a dang, a dang tampi tak, story tampi tak om in ah mi a mawkmawk, a min a kigen lo tampi tak pen Pasian mite a huh dinga nana om kiaukiau thei maw? Ten ciang application a ei lak theih dana la ni la tua zong. Ina tua khat, ina a hianga, D.A. Carson in ah hih a commentary a khat a genna hih mipa pen Marku i a pa hi ding hi ci a um ahi ve man. Bang hiam cih leh Mark te pen amau Jerusalem ah inn nei uh ahih cianga. Ina tua Kha Siangtho hong kibuakna pen zong Marku i a nu ahi ci a ki-um maw tampi takin ah. Tua dan ahih ciang hih pen Marku pa hi kha ding hi ci a amau i a Lai Siangtho i hong gen loh khat ci ni maw. Ina dam, kidam kup tawh lai ni la tua khit ciang 19-na en ni e, 19-na. 19-na nungzuite in zong Jesu gen bangin gamta uh a Paisan pawi an ding a bawl uh hi ci maw. Jesu gen bangin gamta uh a Paisan pawi an ding a bawl uh hi ci. Hih munah nungzuite in ah Jesu i thu a manna khat kimu thei. 20-na en ni la, 20-na. A nitak ciangin Jesu le 12-te an ne dingin a tukhawm uh hi. Tua nitak tung ta, Jesu le 12-te an ne dinga tukhawm uh hi ta. Hih munah pen, Judah Iskariot, Judah zong kihel khai ve 12te sungah. Amah pen tua ma siampi liante tawh na kimu khin ta. Tua pan a hong ciah kik khin ta. Jesu tawh an ne khawm ding hi ta. Amau 21na, 21na en suk lai ni na, 21na amaute in an ne in a om laitakun Jesu in, note khat in kei na hong lehhek ding uh hi, a cih ciangin ci. Ina an ne dinga om uh, tua laitaka note khat in kei na hong lehhek ding uh hi, ci maw. A cih ciangin amaute dah mahmah uh a, amaute in a banbanin, Topa aw, kei ka hi hiam, ci-in a dong uh hi. Jesu in, ankuang ka sawk khawmpih pa in kei hong lehhek ding hi, ci. Hih munah kidot ding a hoih mahmah tuni ka phawk thak khat om inah, Jesu inah note khat in kei nong lehhek ding uh hi, ci. Tua cianga a nungzuite lunghimawh, Topa aw, kei ka hi hiam, kei ka hi kha hiam, ci-in na lunghimawh tek uh. Ahi hang tua laitaka Jesu inah ankuang ka sawk khawmpih pa inah kei hong lehhek ding hi, ci ahi ve. Tua le nungzuite inah Judah i a lehhek ding lam a thei uh tam, tua laitaka? Ahih kei leh a tua hun sung tengah a na nek laitak bawl Jesu in a dawn khit ciang inah nungzui dangte in maw, Judah inah Jesu lehhek ding cih pen a thei ding hiam cih hi i dotna. In, U Mung Sang inah nong dawng nuam hia, tua tawh kisai na ngaihsutna, na i upna? Kiging tua tawh kisai study na bawl man keng in, ahi hang upmawh dawn hi in cin maw, man kei kha in cin ah. A nungzuite in bel thei kha lo thei mai tak maw. Jesu Khrist bek in zong na thei mai thei tak cih khat hi in ci. Tua le hih munah, amaute dah mahmah uh, Topa aw, kei ka hi hiam, ci. Jesu in ankuang ka sawk khawmpih pa in kei hong lehhek ding hi, ci e maw. Ankuang ka sawk khawmpih pa in kei hong lehhek ding hi, ci cianga tua inah, like, a answer khat hia, tua kibang na sa uh hia? Tua ankuang sawk khawm pen Judas bek tawh sawk khawm lian maw cih lah. Specific a om lian lo. In sawk khawm tuate kuang khat a sawk khawm maw, ahih kei leh kuang tuamtuam khuai tan a hawm a, a kisawk tek uh maw cih lah thei lo i cianga. Tua pen specific a om lian lo hi ve aw, ankuang sawk khawm cih pen. Plural a la banga a tama genna zong na hi thei mai tak maw. Tua telhak dinga. U Sem, ngaihsutna na nei hia nang tua? Tua a thupiang dingte pen, kei ngaihsutna pak a maw, man ding hi ci zong hi tuan lo inah. Jesu inah a sih ding a gen kholhkholh lai-a zong amau theisiam nai lo uh e. Tua ciangah a sih hong thawhkik taktak ciangah zong tua sawltak sung khawng pana theisiam panpan uh e ciangah, cinopna amau pen, tua dana Messiah kici takpi khat pen kikhailum ding cih pen amau theisiam ngiat lo ding. Tua ciangah lamen vet lo ding uh e ciang maw. In tua ciangah a sih ding la lamen lo ding, tua ciangah tua dana ciang amau sung pana a kilehhek ding hi cihte pawl zong la lamen vet lo ding a ciang uh a, cia maw, bang ci deng, bang a, tua dana serious ngaihsut lo lo ding ka cih teh, Jesu inah thupi taka a gen ahi laitaka amau bel tua dana theisiam het lo muk ding uh e ciang maw. Inah, bang a, tua dana a thei pah sinsen ding uh bel lamen khol lo mawk ahi ve. Inah hih tengah Matthai in zong, tua hun lai-a thupiangte khawng kum tampi khit ciangah a lungngaih kik ciang hong gelh kik hi na maw. Inah ka cih teh a theihsiam khit ciangah hong gelh kik hi na. A hun laitakin a bel theisiam hi, a lungsim uh zong amau zong lehlamah tua hun laitak bang pawi lungsim khat ah om ding uh e ciangah maw, ka cih teh pawi mood ah festive season khat hi ding e ciangah, i zong lungdam bawl kim teng pen i lungsim khat cia hi, a hi ziazuai khat a om hi ven maw. Tua dan deuh khat ah hi dingah um mawkmawk kei ve, kei ngaihsutna maw. A hun laitakin ah tel khin khol lo ding uh zong, upmawh zong nei khol lo dingah ngaihsun mai kei ve, kei bang maw. Inah. Tua nong gen leh ka lungsim sungah om khat nungah, U Piang Bawi nong makaih lai-a ka gen khat pen, amau i concept ah Messiah a kicih nak leh a si ding limlim a ngaihsun thei lo. Messiah a kicih limlim nak leh kumpi sem ding. Amau hun ma a tua Maccabees te maw, Judas te mah hi lo dia, Judas te, Simon te, Maccabees te, tua kumpi a langdo ngiat. Tua dan ding ma a lamen uh na na hi pian mai ei cianga. Jesu in cik cianga Rome te kiang pana honkhia ding hiam? Tua hang zong hi ding a um mai ngei. Ina ahi hanga Johan a lian 13 na lem thei na, na lem tak un la. Johan a lian 13 a neu 26na Jesu in tua ma deuh a Topa aw kua ahi hiam ci-in a dong uh hi ci. Jesu in ah anlum meh sungah diah in ka piak ding pa ahi hi. Anlum meh sungah diah in ka piak ding pa ahi hi a ci khit ciangin anlum diah in Simon Iskariot tapa Judas a pia hi. Judas in tua an a nek khit phetin ama sungah Satan hong lut pah hi. Tua ahih manin Jesu in ama kiangah na hih ding peuhpeuh hih pah, hih pakin a ci hi ci maw. Hih taka Johan i hong genna tawh en le hang lah kithei le kilawm na ci uh hia? Judah pen thei pah leu kilawm tawh kibang. Ahi hanga lehek a cih kammal zong tel lo maw leh cihna huai sai. Hih munah lehek a cih ciang bang a ci nuam mai tam? Ahih kei leh Judah a piak sese pen a hoih lam maw? Na hih ding hi na cih pen bang a deihna hi tam? Ka hun hong tung ding a cih pen amau a sih ding a gen hi lo inah kumpi a sem ding a sakna khawng zong na na hi mai thei. Ka hun hong tung ding hi ta hi a cih ciangah Jesu inah a sih ding. A hiang leitung mite i muhna, a kei le nungzuite muhna kumpi a sep nading hun. Ei lei ama i muhna a sih nading hun. Tua ciah hih ka sim ciangah ka lungsim sung khatah Jesu i hun a cih leh mihingte i hun i cih, a kei leh Jesu inah ama dinga manpha pen, ama dinga a top ci ding hi a, a sang pen a tun hun leh mihingte in sang a cih pen kibang lo ahihna khat maw. Pasian kumpi gam inah kumpi a cih leh leitung kumpi gam inah kumpi a cih pen na kibang lian lo ahihna khat pen hih munah nungzuite le Jesu i kikalah kimu thei mahmah le kilawm sa hi. Tua khit cianga dena u Sem in i cih dan piana amau a dinga a lungdam bawl hun sung teng uh, a kei leh hih Paisan pawi hun sung teng pen Judah mite inah kumpi thak hong om ding, a kei leh suahtakna ngah ding cih lametna khat zong na na nei uh ve, future deliverance maw. Hih nidanga Pasian inah Egypt gam pana hong suahtaksak dan mah tua i bawl kawmkawm mah in zong tu in zong Pasian inah Rome te khut sung pana hih hun sung teng mah zong suaktasak ding. A kei leh hih hun sung teng mah tua kumpi thak pen hong piang ding hi cia a na lamen uh na na hi. Tua ciangah Jesu a muhna uh zong tampi tak a nungzuiten na na man lo mai thei. Jesu i cih le amau cih zong na na kilehbulh mang thei. Tua ciah hih munah Judah i a sep ding teng zong amau a sia zong na na sakhol lo mai thei uh maw. Tawpna inah tampi tak kikup theih lai hi kha in cinah bang hang hiam den, bang hang tua pen kikum hiam cih leh nungzuite inah Judah i langpan ding lam thei uh hi leh kham hamtang ding uh hi ve, na ngaihsun kha ia. Hih pan Jesu that sawm hi leh kham ding hiang. Hih Instagram ah na na mu ngei tam, mi khat time travel pai kik inah Jesu te hun lai-a Judah inah Jesu a lehek sawm cianga aman Judah like a na that ziak ci dan khat. Aw, Judah nang pen hi ci a lehek ding ci dan khat. In tua hi leh Jesu i hong gupkhiatna thu zong a tangtung lo ding, hong suak tong kibang kik leuleu suak ve maw. Inah tua zong den ciang kikum suak lai nen la. Inah 22na amaute dah mahmah uh a, amaute in a banbanin Topa aw kei ka hi hiam ci-in a dong uh hi. 23na Jesu in ankuang ka sawk khawmpih pa in kei hong lehek ding hi. Mihing Tapa ahih leh Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a si ding ahi hi. Ahi zongin Mihing Tapa a lehek pa in gimna thuak ding hi. Tua mipa pen a piang vet lo hi leh ama adingin hoih zaw ding hi, a ci hi, ci hi. Tua ciang hih munah kikupna hi zong sau thei, tom thei ci nin la, kikupna khatah tua mipa pen Mihing Tapa a lehek pa pen a gim thuak in gimna thuak ding. Tua bek hi lo, tua mipa pen a piang vet lo hi leh hoih zaw lai ding hi ci. Tua ahih leh hih munah dotna khat kong kigen inah, tua mipa piang kei leh gupkhiatna i ngah thei ding hiam ci hi. Tua mipa piang kei le Jesu a si veve tam, Judah om kei le. Na ngaihsun khau hiam? Judah pen a piang lo hi zenzen hi le gupkhiatna tangthu pen bang ciang ahi tam? Mawinu nang nong dawng nuam hia? Nuampi. Judah om lo ci ni e. Jesu a le hek ding om lo. Tua le Jesu a si veve tam? U Muan. En bel si veve dia um maw. Bang hang cih leh na khempeuh a thei khol, a piang khinsa, a piang nai lo mailam teng khempeuh a thei khinsa khat. Ci mai ni, Judah om kei le zong Pasian in pen ama i lampi tangtung a kipan a gelsa khat pen tangtungsak teitei di a um maw ing e. Judah zang tektek kei leh hoih zaw lo ding maw leh, ka cih nopna bang hang Pasian in ah Judah zang tektek se tam? Kei, no nong gensa teng zong ahi kha tam thei ka, kang in ah Judah pen zang tektek lo. A mi lian a man tel tektek lo in ah, a yang a lampi bel gen khol khin in ah, a yang tu kawmkal in ah, Judah pen na kipumpiak kha sa lo deuh maw? Na kiphal kha sa lo deuh maw? Chatte zong sim kawm pang ning e. Judah i a langpan nading, a lehhek nading pen thuciam lui sungah zong kigen khin ta mate, a lawm khat in ah, lehhek ding cih dan khat in ah. In ah nong chat ah nong gelhte zong lungdam, lungdam mahmah e. Kician thei mahmah e. In ah Judah mun ding pen Pasian in ah a hawi zong hi kha thei ding, zong hawi lo zong hi kha mai thei ding. Ahi hangah a lehhek ding, amah in teelkhia, amah na na kipia. Jesu na na lehhek. Amah i hoih lohna hanga mah, amah hoih lo, a lo hoih lo hanga Pasian i geelna pen tangtung veve ci thei suak ve maw. In ah tua tawh kisai a ka lawmte khat, sangkahpihte khat, lawm bel hi lian kei in ah, ka sangkahpihte khat in ah laigelh, laibu khat tho in ah, a laibu pen Abraham le Hagar tawh kisai hi in ah, Abraham, Pasian in Abraham kamciam in ah, ahi hanga amah i teelkhialhna hanga Hagar pen tawh Ishmael hong nei, ta hong nei. Ahi hanga amah i teelkhialhna ahi hanga Pasian in ah Hagar pen na na ompih veve, na na nun, na na mu veve. Tua dan lian mah a mihingte lam pana Pasian i geelna pen khat om. Ahi hanga mihingte i teelna tawh a hoih lo teng pen mah Pasian i ap ciang Pasian in a hoih a hong laihsak thei na na hi cih dan khat a maw. In ah tua tawh zong tampi tak kizawi tawn kha in ci. In ah a tawpna en nin la, 25na, Jesu a lehhekpa Judas in ah, Topa aw, kei ka hi hiam a cih ciangin, na ci khin hi, ci-in Jesu a dawng hi, ci. Tena a kipatna, U Sem kiangah i translation pen koi pana i translate tam ci kong dotna hang pen hih munah 25na, Topa aw, kei ka hi hiam a cih ciangin ci Judah in ah. Ahi hanga a Manglai le a dangte kiangah en le hang, Judah in ah Jesu pen Topa ci lo, Sia aw ci ei ve. Manglai a dangte ah banet suk le hang maw. Manglai le a Greek nangawn ah zong Sia aw kici maw. In ah Rabbi kici in ah, a cihnopna ah Judas a dinga, Judah a dinga, a nungzuite in ah Topa aw, kei ka hi hiam ci ngeingai uh, nungzuite in Topa ci, a dang teng in ah. Ahi hang Judah in ah Topa aw na na ci lo, Sia na na ci ziau. Topa pana Sia za na na khiasuk ahih cianga. Tua a cih cianga Jesu in ah na ci khin hi ci-in ah Jesu in a dawng pah hi ci maw. Commentary tampi tak zong om in ah hih munah na ci khin hi a cihna pen Jesu in ah a deihna lian a kilangsak maw, ahih kei a leh thukim maw, ahih kei leh Sia aw a cih pen a gen nuam maw, cih dan khat a zong a tampi tak a kiletna na na om in ah, kei i muhna bel hih munah Topa aw, Sia aw, kei ka hi hiam ci a dotna limlim pen mah zong Jesu in ah tua pan a hong kilang khin ta hi. Nang hi mah teh ci a kilatsakna a, nang mah in na ci khin hi ci-in Jesu in a dawng hi ci maw. In ah tua hi ciang a hih mun ah tuni a kikup ni a nuasuk teng pen ngaihsun kik ni in la, kong khum nadingin ah application khat, Paul tungtawn a Korin masa a lian 5 sungah en khawm ni in la maw. Korin masa a lian 5 sungah hih Lai Siangtho mun pen kha lamah ci ding hi a, i thadah hun khawng ciang, mawhna sung khawngah i nungtolh dekdek hun khawng ciang a hih Lai Siangtho mun sim leng pen tampi tak tha hong guan mahmah maw kei bang. In ah Korin masa a lian 5 sungah bang thu piang hiam cih leh, pasal khat in ah a nukik a pa i zi pen na luppih in ah, tua luppihna hang a Paul in ah tua pa pen pawlpi sung pan a hawlkhia un ci ve. Bang hiam cih leh tua pa pen silngo tawh kibang. Ama hang a midangte zong hong pawmsak ding ahih ciang a, tena um muan in ah tua silngo a sawh khit ciang a, a dangteng zong silngo hong pian dan mah a, tua pa lakhia le uh cin a dangteng pen hong lawh nawn lo ding hi ci. Hih mun ah Paul in ah Jews te i a tel ding amau i ngeina khat tawh kizui a Jesu thu na na gen hi e. A hoih dan. Korin masa a lian 5 a neu 6 pan hong sim ning in la. Korin masa a lian 5 a neu 6 ah Paul in ah, note lakah hih bang gamtatna om napi-in na kisak theih uh dahhuai mahmah hi. Silngo them khat in an nel lompi a pawmsak theih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note na siangtho theih nadingun mawhna silngo luite na paikhia un. Tua hileh silngo sawh loh an nel lom thak na hi ding uh a, zong ahi takpi mah na hi uh hi. Bang hang hiam cihleh i Paisan pawi hun hong tung ta a, eite Paisan tuuno ahi Khrist kigo khin zo ta ahi hi. Tua ahih ciangin mawhna le gitlohna ahi silngo lui a kisawh anlum tawh Paisan pawi bawl loin, silngo a kisawh lo sianthona le thutakna tawh bawl zaw ni ci. Hih pen Paul in ah Khristian nuntakna tawh hong kai phei ahi ve, tua silngo sawh loh anlum pen maw. In ah ei a dinga Paisan pawi ah Jesu kigo khin ta ahih ciang a, tua i phawk nadingin ah i nuntakna, tua i etsakna in ah i nuntakna zong silngo sawh lo ding. Mawhna ahi silngo sawh nawn kei ni. Thuman le sianthona le thutakna tawh bawl zaw ni ci. Tua ciang tuni a ei mimal a i lak theih dingah bang om hiam cihleh, i nuntakna hong nawngkaisak pen mawhna neu khat, silngo neu khat na na hi thei lel ahi ve. I tapidaw nuntakna hong hatsak lo, hong puksak, a kei leh hong luai pen mawhna neu khat khawng na na hi ziau thei. Tua i gen lehang ei a tek zong i lungsim sungah hong om pah lel thei. Khatkhatte a dinga zu, za, a tuamtuam, numei, pasal, kizopna tuamtuam, tua lo thadahna bang a tuamtuam hong om mai thei ding. Tua cianga tapidaw nuntakna hong lehkaih ding pen mawhna tampi tak na na hi khin masa lo in ah, ei nuntakna khat khawng na na hi kiukiau thei cianga, tuni Jesu pen ei a dinga hong gum khin ta ahih cianga i nuntakna bangin ah ei hong pawmsak lai hiam, bangin ah ei i nuntakna mawhna silngo i nuntakna kem kha lai i hiam maw? Tua pen sianthona le thutakna tawh tua silngo hong nawngkai saksak thapai, i tapidaw nuntakna i kha lamah i picin zah dinga hong picingsak lo tua mawhna pen tuni Paisan pawi tuuno hangin ah, Jesu hangin ah tua nuntakna, tua mawhna pen a paikhia zo tek dingin ah Pasian in ah mimal kim khat ciat thupha hong pia hen aw. Hong kihel mimal kim khat zong, khat ciat tung zong lungdam. Nong discuss na tel tawh zong tampi tak tuni Bible study a kinei suak thei suak in ah lungdam mahmah. Nong kihel man zong lungdam ci ni maw. Ok, lungdam ei. In ah tuni kician takin ah thawnpi nong makaih thei in ah, maikal, tuni pen maikal a dingah kisak kholhna danin a ngaihsun ni na mede. In ah maikal pen a thu sung ngiat zong pen tua Matthai a ding, Matthai a vek a bei thupi gei ahi zongin ah tua sungah mai kal a ding pen hong thupi diak ding, tua ciangin ah ei Khristian te a dingin ah zong Topa ankuang i cihte pawl hong kipatkhiatna mun zong hi ahih ciangin ah tuate zong mai kal a ding limtak a kithawikholhna dan in ah ngaihsun ni in ah Thawnpi tungah zong lungdam hi hang cih maw. Tua ciang tua i bang a application ah hong gen mah bangin ah i nuntakna ah an hong nawngkaisakte pen a lianpi na na hi khol lo mah in suang lianpi kipal kha a tuk ci bang om ngei khol lo mah, a neu cikcik mah i muh, i na muh, i na thusim khol lo mah. Ahi bel bang mai kei i cihte pen mah in a pen hong bang a hong nawngkaisak ahihna. Tua ciang a gan pehna tawh site pawl zong a gante pen saipi khawng na nei ngei khol lo in a neu cikcik khawng mah na hi zel le. Thokang khawng mah mah de. Neu cikcik ahih ciang a, a neu i cihte pen in ah khat veivei i nuntakna a siahuai hong tun zu hei, tua ahih ciangin ah i pilvan nading zong a thakin hong gen in ah Pasian tawh kikal zong hihte pawl bang mai kei i cihte pawl pen bangmah hi lo cihna in a pen a siahuai lamah hong kaisuk zaw thei man a tuate khempeuh maw. Khalam thadahna ahi zongin, mi gensiatna cih nengneng te pawl ahi zongin ah, ahih kei leh bang a phone zat zia tek pawl a kipan maw, tampi gen thei ding om hi ta, ahi zongin ah tuate bel thu tuam hi hen la. In a thakin ah tua sanggampa Thawnpi hong makaihna tungtawn in ah Topa lamah Topa in zong bang a i kipuahphat nading hi ta leh i kisik nadingte zong kiphawksak hen la maw. In ah tua dan in ah ci ni in ah Thawnpi mah in ah hun, sorry, Khotto mah in ah gen nop a neite a dingin ah maw. In ah tuni tak a bang a i Bible study tawh kisai gen beh nop, kup beh nop, ahih kei leh thangahna ahi zongin ah tua tawh kisai gen nop a neite a dingin ah hun hong kik pak ni. Ken hong gen ngei leh a dangten gen pak lo na hi ua leh. Lungdam ei Sia Thawn, lungdam mahmah, ngaihsut ding tampi maw. Ngaihsut ding tampi leh a general knowledge tampi tak maw zong hong kibehlapsak na hih man lungdam in. Tua dot thangah lampang pan hi a Sia Sem in zong tua na nong khupna application lampang nong khupna teng zong hong gen khin ahih teng kithuap ding suak ahih teh dotna khat. Tua hi verse 19 tawh kisai gente na in ah nungzuite in ah a sagawhna uh pen Matthai in ah hong gen lian kha lo. Nungzuite ahi hi cih khat bel sim kha a iang. Nungzuite zong sa paisan pawi ah sa go mah maw go lo cih khat mate tua. Tua pen Matthai in hong gen cian kha lo maw cih khat leh. Nihna paisan pawi hun sung limlim a sa kigawh hun pen tua na general knowledge maw. A nihna i na kikin khak leh ka cih man hi. Sagawh hun pen bang hun hi ding, paisan pawi hun sungah sagawh hun khat kitat mat kiciangtan ding ci leng. Tua bang hun khawng a sa kigawh hi tam cih khat mate tua. Lungdam ei, Sia Thawn. Ni li ni danin ngaihsun le hang maw. Ni li ni ei a ding a hi leh afternoon nitak lam pian a, numeite na sagawh nading mun teng hi ta leh a van a tuamtuam teng hi amau a paisan pawi sungah a nek ding uh an pawlkhat numeite na na kiging. Ahi a sa teng pen a papite kiging uh ci maw. Ina a zan cianga a ne pan uh ahi cianga a zan a tun ma pen a sa uh go khin tai ding uh ahi ve. Ina tampi tak ngaihsut ding tampi tak om ina hi amau i genna ahi le Mate, Marku, Luka, Johan ina sa a gawh lam bangmah gen kha lo. Tua hi cianga scholar pawlkhat in a sa go lo hi a ci uh ahi ve. Sa go lo. Bang hiam cih leh paisan pawi ma hi lailai ci uh ahi ve maw, paisan pawi a kibawl ma hi lai. Tua hi sa go lo hi a ci maw. Tua argument khat om ka cihna hi. Li khawng om ina tua pen li teng lak khat hi ina. Sa a go a ci ten zong pen bel amau sa lian bek hi lo ina nek uh tua a kha nam khat, a al nam khat. Tua hi ciang wine lenggah zu zong maw, lenggah zu zong hai li vei dawn ding cih khawng hi ina. Nunga nungkum hiam khat, nungkum maw nungkum sawn hiam khat a Luka sungah zong ken hi lian pen makaih kha ina, tua tawh kisai zong a limtak kong lah khat om in maw, tua pen kisap a le zong tua zong ngaih kik theih kha in cina, tua sung a bang teng neu. Gentehna al a nek pen uh pen Egypt gam ah a khol uh khitui a lahna a tua al ne kik uh cih khawng maw, a kibawlsiatna cih dan khawng hi in ah, a khap teng pen tua haksa a sakna teng uh a phawk kik nading vua tua a kha a nek uh cih khawng. Tua khit ciang hai li a dawn uh pen khatna thupha tawh kisai cih dan khawng hi in ah, a thumna pen Jesu in ah hih hai tawh kipelhsak in ci a genna, Pasian i hehna hai, a lina pen ni khat ni ciang a i dawn kik pat ding hai cih dan tua a limlahna dan khawng maw. Tua om in ah, hoih taka a ti sei in hong kiging nawn keng tuni tuate. Yeah. In khat hong behlap lai pak leng, dena i kikup Judah pen a nungzuite in ah a langpan ding a thei uh hi leh, Jesu in ah note lak pan khat in nong langpan ding uh hi ci a dot phet a zong, Judah nang hi ci ci ngeingai ding uh e. Judah nang hi ci bang langpan sawm niam ci pah ding uh. Ahi hang a Judah i langpan ding lam zong na na thei lo uh e maw. Tua hi ciang hi ci ngaihsut leng, N.T. Wright in ah a lai mi, Matthew for Everyone ci a gelhna sungah teltak a amah i bang ci ding, a hilhcianna ci ding hi a, a application hong piak khat pen, ei zong, ei ngiat zong maw, ei ngiat zong i nuntakna i kisit zel ding hi. Bang hiam cih leh tu laitak a Jesu zui i hangin ah den ciang zong kitaisan kha thei hi. Tua hi ciang a ei sung mahmah zong kithei lo. A kua pen in ah Jesu langpan ding cih kithei lo. Ei zong na na hi kha thei. Tua hi ciang Pasian kiangah Topa kei ka hi hiam ci-in i kidot det ding. Tua thupi ding hi. Topa ken kong langpan kha ding hiam? Topa kei ei kithei takpi mai a, kei ei kilawm ta mai a, ni khat ni ciang hong thei ngei keng hong kicih ziau ma a, tua pen dong ding hi hang ci dan khat a maw. N.T. Wright in ah a commentary sungah na gen hi. Tua Church Father Origen bangin Topa kei ka hiam cih a dot tek uh teh Judas i dotna pen Judas in ah kineih tawm tawh a dot hi cih khat in ah na gen ven tua. Bel i thukim tam thei hangin tua. Kineih tawm lua, a tawm a lian a aman a langpan khin ta, siampi liante tawh kiho khin ta hi maw, ka hih ciang a maw. Lai a lawmte dong pong ahih ciang amah zong a kilawmsakna a dong zong na nei thei lo dia. A kilatsak loh nading a maw. Ken tua mun, Sia Biak Mung a ka na sim ciang a, Sia Biak Mung tuang gen kha ahih ciang a, ka ngaihsutna ngom lian pen bang hiam cih leh, tu laitak a ei teng mahmah in zong, kha lam ah i keu mahmah lam pen a kilat loh na dia, mi mai khong a khut lam ceca thei mai thei worship laitak khong ci ni maw. Kineih khemna tawh i Pasian pen kilehhek thei hi cih khat pen ka lungtang ah lian peuhmah. Tua khat a ngom in ah, siampi tawh kiho khin in ah a zuakna a manzah ding khong gen khin siat khit ciang a, Jesu a nungzuite bel, dangte bel khem thei hang, Jesu pen na khem thei lo ci ni maw. A nungzui dang pen thei le uh. Peter in bang bel, Rom galkapte man dia pai ciang a, tem namsau buak a vat lian ahih ciang a, Peter in pen bawh phei pa mai dia um kai ve thei le. Nang pa Topa that, lehhek dia kipan maw cia, volume mai thei di ci ni maw. Tua ahih ciang a, kineih khemna tawh, kikhamisakna, kineih khemna tawh pen Jesu pen nisim a kilehhek hek thei ci khat pen ka lungsim ah ngom pak ei tua khat. Yeah, hi lua. Tu laitak Pasian tawh mi omna khauh taka kizop hanga kuamah hong muh nawn lohna Pasian kilangpan ziau thei. Mi hong muhna ahi mahmah dana kiom in ah, mi hong muh lohna i langpan ziau pen zong Judah kha khat ci ding hi a. Judah i zia khat. Tua mun a ki ei ngiat in zong a kila thei ahihna maw. Kha di mai lungdam ei Muan. Ya. Manga in behlap nop a nei hiam, amah i kigenna pan ta leh. Behlap nop bel hi kei in maw, ka lungdamna maw, khat na bang hiam cih leh, nong phawk sak khat khat maw. Ina bang hiam cih leh, i Dia nong gen tak a Korin sungah mate na gelh simu sawl lo ci a hong genna khat pen in ah, kei a dingin ah mate, bang ahi hiam mate, i simu pen bang hi kha diam ci tua khat hong phawksak cin ah, tua khat ka lungdam maw. Te dena nong dot, Zoom sung dena nong dot mate, tua khat pen in ah, bang hiam ci leh 19na mate, kei hun a cih pen bang hiam na cihna khat in ah kong dawnna pen, amah i si hun ding mate. A gen nopna hi te ka cihna pen tua simsuak le hang 24na tua phi ket ciang a, a phi in te cih khat ka lungsim sung om ei ciang maw. Te, ka dot nop ah bang hiam ci leh ni li ni, ni li ni a sa kigo mate, ai na le. Sa kigo hi leh tua ni li ni ni tum maw, ei kei leh 12 zingsang koi calendar pen ei tam ci khat. Amau a gen uh ciang a Johan le a dang synoptic ten zong calendar a kibang lo zang uh hi ci lailai maw, pawlkhat in ah. In ah, a hiang tua lian a evidence bel om lo. In ah, Judah te i nisimna hi leh bel nai 6 pan a ni sim uh maw. Sabbath bang hi leh pen ni nga ni nai 6 pan a tang ta uh. Tua ciang amau a ding a Sabbath pen ni nga ni nai 6 pan a Sabbath pen a kipan khin ta. Tua ciang a, a nitak ciang a, a gawh hun lian uh bel cian keng e. Bang hun lian a go, a nek hun uh bel zan a ne uh maw. Yeah. Te man, i man lam te kum lai leng hi lo deuh maw. Teng. Yeah, hoih tak kikum keng ni. Nai 6 pawl khong hi inteh ci. Lo nin. Jesu in gen nop nei hi ve aw dena maw. Amah hun pe nin tua ciang khak bawl ni. Oh. Oh, den ciang zong kikup nop le, kikup zawk thei maw U Sem. Ina, lungdam ei Sia Thawnpi tuni. Ina, nong piak te kician mahmah in maw. Ina, denga, Sia Mung. Ina, a dot tawh, kong dot sawn nop khat a om pak hi ina. Mate 17 tuan, 26 a neu 17na pan a i sim suk ciang a pen. A thu a pen bel, Paisan pawi a ding a, an ki bangci dia prepare khol ci ina. Tua le, bangci dia Jesu ina Paisan pawi a ding ina an a ne maw, kei le amah Paisan pawi hong hi maw cih khat maw. John in la amah the Passover Lamb ci ciang mate. Ina synoptic teng in la, a gen uh ciang a pen bel, Jesu in pen Passover an ne ci ciang mate. Ina tua ciang ina tua kikal a nang i sandan le nang i study bawlna tungtawn ina maw nong hawm sawn thei dia. Cih le Last Supper le Passover pen a kibang maw cih maw ina. Tuang dawng ve aw. Ina, kei zong ka muanpi thum teng ina, kibang lo hi ci uh maw. Jesu ina hih a bawl pen Paisan pawi hi lo. Rome te i ngeina khat zui a, Rome te i ni thupi khat ni a Paisan pawi ma ni khat a, amau a bawl khol uh hi ci. Bang hiam cih le amau i argument pen Paisan pawi ni lian a Jesu si ding ahih ciang a, a tuuno pen Paisan pawi tuuno hong hi ta ahih ciang a, amau i bawl pen Paisan pawi ma ahi kul hi ci maw. Ina, Craig Keener tawh, Franz tawh, a khat pen a min mangngilh ing e. Tua teng thum ina gen uh ina, kei bang bel argument strong sa mahmah ing. Ci mawk leng, hoih sa peuhmah ing. A hiang a, tua ci leng hang lah, tuni a i study tawh lah tawm khat hong kitukalh tawh kibang. Bang hang hiam cih leh tuni a i study na ina Paisan pawi ni a bawl uh hi ci sese ahih ciang a. Ina, ni om sa ing ei, nang bang sang zaw ni a leh, nang i bang prefer zaw? Ya, ken bel Matthew lian bel ken Craig Keener a pen, bang ci sang pen maw. Ina ama i commentary zong pen, bang ci dia study pen ci mai ni. Ina ama pen tam sin pen ina, ken zong bel John ina Jesu pen Passover Lamb na ci, na gen sisi dai ca ken zong bel Jesu a sih ni pen, bangci ding a, tuuno, tua Paisan pawi tuuno a gawh ni uh tawh kibang lian ding hi. Kei san dan bang le pen, Jerusalem biakinn ah Paisan pawi tuuno pen kigo ding in ah, tua laitak ah pen Jesu pen bangci ding a, amah tua laitak ah singlamteh khong pua ta ding cih pen visualize dan a maw, kei san dan ci ni. In ah a yang a tuni i study tungtawn pan a mate, in ah gen leuleu ciang a lah, Paisan pawi a ding in ah meal mate, va prepare khol un, kuan prepare ding hiam cih dan khong mate, tua an ne ding a Jesu te kithawi cih dan hi zel a i ciam mate. In ah tua i ciah a yang ken bel, hi Greek kenner te i a bel ken sang thei zaw maw. Lungdam ei, tua nung hopsot zong maw. Den ciang zong kikup beh thei ei, man ciang. View li om in ah, tua zong kikup thei maw, den ciang damtak a kikum len la. Bang sang thei pen hi hiam, bang hi la make sense pen hiam cih khan maw. In ah, lungdam ei, lungdam ei. All right. Nuam ei. In ah, a mun pen sau lo lo ei zong in ah, i kikup kop leh, kikup ding hong tam semsem, hong om toto lai cih dan deuh khat hong zong hi maw. Pasian thu, Pasian kammal pen thu khinzai le manpha ahihna zong i tel beh semna hong hi in cin. Khon in ah, i hun sawh lungdam kohna nei le mate. Ok, lungdam kohna nei nen la, kikupna te ban pai to ni a. Ok. Lungdam Topa, tuni na kammal tawh a thakin nang hopih manin lungdam. Topa, tuni ka kikupna ban vuah ko i kikupna tungtawn sangin Topa a thuk zaw in Topa mimal kim khat ciat nangmah in hong hopih lai in la, ka kha uh hong lawng kha ding Topa, ka nuntakna ngiat uh a kikhel dongin ah nang i itna, nang i nong kipiakkhiatna ka tel zawk semsemna hong hisak in. Topa, tu laitak ko lawmte sungah ka nuntakna uh ah Topa silngo mawhna bangin Topa ka nuntakna uh hong nawngkaisak mawhna ka neih khak uh leh zong Topa, tuni tak mahmah in ah ka nusiat hun uh, ka hepkhiat hun uh hong hisak ngiat ta in. Topa, silngo sawh loh bangin ah Topa siangtho tak le thutang takin ah Topa nangma sungah kip takin zong thu ka khak nading un Topa mimal kim khat ciat hong makaih to lai ta in ci-in Jesu min suangin lungdam ko kawmin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.